Shwmai, rhan o'n ydw I ac rwy'n aelod o Glwb Ffermwyr Ifanc Cerwedros yng Ngheredigion a llynedd bues i'n un o'r rhai lwcus cafodd ei ddewis i fagu pip mochyn yng nghystadleuaeth Menter y Moch Cymru a Clwb Ffermwyr Ifanc Cymru. Roedd hwn yn rhywbeth hollol newydd i fi, roeddwn i byth wedi cadw moch o'r blaen, felly o'n i'n meddwl bod e'n gyfle i trial rhywbeth newydd a cael profiad hollol newydd. Nes i fwynhau'r pryfed yma mas draw, a buon ni fel grŵp o 6 ar nifer o ddiwrnodau hyfforddiant gyda'n gilydd, gan gynnwys ymweld â choleg ein llifon i weld fferm foch dwys a dysgu shwt yw trin a'i trafod. Roeddwn ni hefyd ymweld â fferm foch yn Sir Benfro a dysgu shwt i cael y moch yn barod i arddangos, a hefyd beth oedd angen arnyn ni ar gyfer ei arddangos. Wedyn ceddon ni practis ar shwt i arwain y mochyn, a doedd y wir ddim mor hawdd o beth oedd yn edrych. Hyfforddiant arall wnaethon ni dderbyn oedd shwt i farchnata'r moch, a pha farchnadoedd dylen ni dargedu. Fe ddewisais i y bryd Cymreig, ac fe wnaethon nhw gyrraedd ar y fferm y mis Medi. Roeddwn i'n benodol eisiau mochyn oedd wedi ei geni yng Ngheredigion, gan fy mod eisiau hyrwyddo cig gyda milltiroedd bwyd isel. Nes i fwynhau gofalu am y moch a'i pwyso nhw'n aml mwyn gweld cynnydd yn eu perfformiad. Nes i hefyd cael tipyn o sbort yn trial dysgu nhw shwt i arwen. Daeth amser y ffair eiaf, a dyma lle roedd y gystadleuaeth gorffenedig rhwng y 6 ohonynt. Roedd e'n brofiad a hanner i arddangos y mochyn yn y ring yn y ffair, a bydd yn un sy'n sefyll yn y cof am sbel. A wedi'r cystadlu, cefon ni'r cyfle i gwerthu'r mochyn yn yr arwerthiant. Nes i fwynhau cadw'r moch shwt gymaint, nes i penderfynu cael rhagor ar ôl y gystadleuaeth, ac rwyf i bellach wedi dechrau cwmni gwerthu cig lleol, sef cig Banc Sion Quilt. Rwy'n falch iawn mod i wedi rhoi cais mewn ar gyfer y gystadleuaeth yma, a byddwn ni'n annog aelodau eraill o'r mudiad i ymgeisio amdano.